I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. দেখো ভাই Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork. আমাদেরকে কথা দিয়েছিলাম যে বাইক স্ট্যান্ড করবো এই পালসারে। তো আজকে অনেক শেখার পরে আজকে গোল রাউন্ডটা শিখলাম, অনেকটা পেরেছি। আর আরও চেষ্টা করছি নতুন নতুন কিছু নিয়ে আসার, কি যেমনভাবে স্ট্যান্ড করতে পারি বা এই পালসার নিয়ে, ঠিক আছে। তো যারা তোমরা নতুন দেখছো ট্রাই করতে যাবে, ঠিক আছে। তো ফার্স্ট কথা, প্রথমটা পুরোটা আগে দেখবে, দেখিয়ে দেবো, তারপর তখন সেই জিনিসটা করবে। কারণ আমাকে কেউ শিখিয়ে দেয়নি, আমি নিজে থেকেই করেছি। আর নিজেদের চেষ্টা ছিল, সেই চেষ্টা আমি প্রত্যেক দিন করতাম, ঠিক আছে, এই চেষ্টাটা। তো আজকে সফলতা হলো। আর পুরো ব্যাপারটাও জেনে গেছি গাড়িটা কীভাবে স্কিপ করবে। তো তোমরা ফুল ভিডিওটা দেখতে থাকো, তাহলে বুঝতে পারবে পুরোটা। আর মানে অবশ্যই, মানে হাত জোর করে বলছি, অবশ্যই যেন লাইক, কমেন্ট, সাবস্ক্রাইব আর শেয়ার করে দিও, ঠিক আছে। কারণ তোমাদের জন্য এত কষ্ট মেহনত করছি, তো অবশ্যই যেন তোমরা সাপোর্ট করো, এই সাহেল ভাইয়ের পাশে থাকো, তাহলে আরও ভালোভাবে স্ট্যান্ড করতে পারবো। তো চলো, আজকের জন্য এতটাই, আবার দেখা হচ্ছে নেক্সট ব্লগে। Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.